Аԥсы ҭоуп ахәаԥшыҩ данамоу. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәаҳҳәоит атеатр ахь ишәымоу абзиабаразы. Аринахысгьы шәареи ҳареи ҳаимадара ԥкымзааит, иӷәӷәаха. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡқәа рыхҵан арежиссиор, актиор Алхас Шамба, актиор Рауль Ақәиба, иара убас Адгәыр Џьениа. Иахьа ҳтеатр даҭааны дыҟоуп ижәбаз, шәызхәаԥшыз аспектакль ақәыргылаҩ, арежиссиор Тамерлан Ӡуцев. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵа инақәыршәаны Тамерлан Дзуцев, пора уже абхазский выучить. Тамерлан Дзуцев ихьӡуп Аԥсны аҟазара зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа. Я, во-первых, поздравляю всех с Международным днём театра. И я ещё раз хочу вам сказать большое спасибо, уважаемый президент, за то доверие, которое вы мне оказали, и за ту честь, которую я сегодня получил у вас. Спасибо вам большое, и я готов дальше же работать во благо искусства вместе с Абхазским театром. Спасибо вам большое. Аԥсуа театр ашьаҭанакы инаркны ҳкорифеицәа илархаз амҩа, ҳҭоурых еихаҳауа, иахьа уажәраанӡа амаҵ азызуа актиорцәа, арежиссиорцәа, аусзуҩцәа зегьы иҭабуп шәџьабаа ду азы, мҩамш Аԥсуа театр. Хьыбла, бара быҩхатәра ҳара иаҳбахьеит ашәаҳәара аҟны, аха абыржәы атеатр аҟны бцәырҵны, ҳатеатр арлашара бахьаҿу аԥсуа жәлар зегьы ҳзыҳәаны ҳаракыроуп. Ҳара уаҩы ҳааигәа даныҟоу пату иқәҵашьа ҳақәшәаӡом. Иашаҵәҟьаны, убри ҳагуп ҳара аԥсуа жәлар. Абас еиԥш иҟоу ахьыршәы дахьҳамоу. Иахьа ҳаԥсуа театр арҭбаара дахьаҿу, зегьы ҳзыҳәан разҟуп ҳәа сахәаԥшуеит. Ҳара гәыԥ дуӡӡа ҳаицуп, 14-ҩык ауаа сыцуп иахьа, сашьцәа, саҳәшьцәа, сынхацәа, зегь ҳахьӡала абри ашәҟәқәа, ашәаҳәа Даараӡа ҳшәеиқәыршәоит. Аколлектив зегьы ҳаиқәыршәоит. Иҭабуп ҳәа баҳҳәап. Уи анаҩс, даҽа ԥҳәызба ссирк лыхьӡ сҳәар сҭахуп. Иза Ҳагыԥҳа, аԥсуа-абаза конгресс Муса Егзеков дызхагылоу, саргьы акыр шықәса уа аус зуан, Иза лпроектқәа ҳара иаҳбахьеит. Бара Аԥсны зырԥшӡо аԥсуа ԥҳәызба боуп. Абас еиԥш апроектқәа ҳтеатр ахь ауаа ааира рыҟаҵара, убригьы иацхраауа ауп. Ҳара ҳаицәажәар, ус ҳаицәажәар. Хазбеи иҵегь зегьы-зегь лымоуп, абри анасыԥ ԥшӡа лоур ҳҭахуп, абра ҩыџьа аҳәыҳәқәа еиқәтәалоуп, лареи лыԥшәмеи ракәзааит, абас ҳамҭас. Убри анаҩс исҳәо, иахьа абрахь исыцны иааит, вот видите, вот пусть будет примером для других. Вот 14 человек вместе со мной пришли. Вот посмотрите, какой коллектив у меня, я горжусь. И среди них есть одна женщина, филолог, которая в свои студенческие годы тоже играла как актриса. Вот здесь я держу фотографии из архива, которые она вместе со студентами сыграла роль. Это тогда, когда турецкие абхазы первый раз приехали в 1975 год. Это был Дарико Бебия. И что самое удивительное, у неё юбилейная дата, 70 лет. И вот эти цветы мы хотим от нашей группы ей